salinkwenkwe akalali umntu salinkwenkwe akalali umntu salinkwenkwe inzimba igobe umntu salinkwenkwe uMacGyver umntu salinkwenkwe sisteri umntu salinkwenkwe uMacGyver umntu salinkwenkwe akalali umntu salinkwenkwe akalali umntu salinkwenkwe akalali umntu salinkwenkwe akalali umntu salinkwenkwe inzima akalali umntu salinkwenkwe uMacGyver akalali umntu salinkwenkwe sisteri akalali umntu salinkwenkwe uMacGyver akalali umntu salinkwenkwe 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 sure hoy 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 sure ushaya isekete umntu salinkwenkwe uyabengu umntu salinkwenkwe ushaya umntu salinkwenkwe uyabengu umntu salinkwenkwe isekete umntu salinkwenkwe uyabengu umntu salinkwenkwe ushaya umntu salinkwenkwe uyabengu umntu salinkwenkwe akalali umntu salinkwenkwe akalali umntu salinkwenkwe akalali umntu salinkwenkwe akalali umntu salinkwenkwe inzima igobe umntu salinkwenkwe uMacGyver umntu salinkwenkwe sisteri umntu salinkwenkwe uMacGyver umntu salinkwenkwe ushaya isekete umntu salinkwenkwe uyabengu umntu salinkwenkwe ushaya umntu salinkwenkwe uyabengu umntu salinkwenkwe ushaya isekete umntu salinkwenkwe uyabengu umntu salinkwenkwe ushaya umntu salinkwenkwe uyabengu umntu salinkwenkwe ushaya isekete umntu salinkwenkwe uyabengu umntu salinkwenkwe ushaya umntu salinkwenkwe uyabengu. Molweni babukele emakhaya, igama lami ngibulelani Mabhokela from Zukhal Media. Silapha ke eGunuphe ngale mina namhlanje kumgidi kaLathitha kayise uMzangwa nto zakuthi umgidi ke ungomso kodwa thina sesilapha ngale mina namhlanje sizokwenza ke esidume ngaso. Apha ecaleni kwami sihleli ke nomakhulu. Uyabona kumandi ke wena msibukele ekhaya. Molo makhulu njani ngempilo? Vuka mjakabawo. Akho nto. Vuka kakuhle. Nomhlanje unyanisile wezothatha umgidi esaka lami umzukulwane. Siyakhupha ngomso. Nomhlanje ngoku sesigqibeni zakhe. Sebhungeni. Inkosi. Ufuna uthini kuye umpamazo okumkhuthaza nokumxhobisa? Ukumxhobisa agcina unina noyise. Ngoba kakho bakhona oyise. Agcina unina nabazali bakhe bonke. Aphangele. Angamlahli abazali bakhe. Inkosi. Alright ke sibambezana nosibili phaya kumakhulu ethetha kamandi sawuthela nomama uDabsi Enkosi ndiphilile kuhle siyabulela. Bani igama lakho wena usuka phi? Mina ndingunoPotliza Khalani ndingumamzako Nxuthu Mlanjana Sobe sisuka kulanya kwaZoso. Namhlanje ngaba kwenzeka ntoni? Ndiyayazi ba kumandi napha. Namhlanje ndizokukhulula umntana omnakwethu ngokugqibela.
ngumgidi wakhe silasitsini ndiva kumandi ingase ndivusuyise abone le ndlu yowantwana abazeleyo uba namhlanje siyaba sinovuyo olukhulu. Umuntu opha ekhaya osibukeleyo ingaba silindele ntoni izibiliboco zingabe sabe zikhona? Yeyi akukho nto ingekhoyo kulona umsi kulona umgidi wokugqibela wale ntwana kakayise akho nto ingekhoyo ongekho apha uphosiwe sinasisicotha singamazakwa sinaqhala yiloo nto ndikudade boyiseke mnake loo nto ndiyazidla. Alright ke sibulele kakhulu wena msibukeleyo ekhaya njebe nditshilo ke nathi ke iseyi build up yomgidi for ngomso uhlale njalo ke usabukele inkosi kakhulu. Ndihleli ke notata uNcembe ne tata uNcembe utata naye ngale mina namhlanje uze kulomsebenzi umhle kangaka womgidi womntwana kodwa ke umgidi uzabungomso kodwa masiqasombuza impilo tata njani ngale mina namhlanje? Siphile nkwevu yamakhono uthi kuseyomncedi ninjani nina? Somba uniphethe kakuhle ngale mina namhlanje umuntu opha ekhaya osibukeleyo ungathetha uthini pha kuye? Umuntu opha ekhaya namhlanje singathetha ukuthi silapha ngokwamncutho khwalo mlanjana osowobese sikhupha unyana wentangam wamagqibela mina ndihlala lapha eSandini ndizeke ngoku apha njengomhlali nanje ngomntu wokuhlala ndizothi huntshu camago sibonile kube chosibele temnyavela ukhanya. Ufuna uthini kumntwana njeba ngomso ezabuya? Ndiyayazi ba amaxhego azaba nemiyalezo othi awuthetha kodwa ndicela nawo kumphe amazwi okumxhobisa ngeba njebe ezawuqala indlela yobudoda aziphathe njani. Njemba ezawuqala umntana ungena ebudodeni bendizawuthi ubudoda nguye obufuneyo so ubudoda buyahonjelwa ukumoluleka ke abeke utatomkhulu wakhe abeke omalume bakhe abeke omakhulu bakhe bonke abeke umamakhe aziba njemba enjiya nje wenziwe ngabazali bakhe abathande bonke bantu bakwawo nawo bakulo mamakhe ahloniphe into ebalulekileyo ukuhlonipha uzawukhula ke nenze njalo. Alright ke Nkosi kakhulu mbukele ekhaya. Sihleli ke nomalume kaMkhwetha usengumkhwetha uyaba likhwala ke ngomso nxa elapha masiqase umbuzo impilo qala. Molo malume njani? Siphile tata Khondo kuwe tata. Siyaphila nathi Khondo. Niyambona nto zakuthi ke umalume uthe dlundlu malume usiva njani naxa umntwana ezabuya ngomso azohlala namaxhego sayazi mose abantwana
ababuyi pha esuthwini, kodwa lo mntwana ngomso uzabe nathi. And sicela umphe amazwi othi umxhobisi, ndiyazi uba ngomso nizawumyala umntwana, kodwa khawuthethe naye ngale mina namhlanje. Mandiqale ndibulele kuwe ke mhlekazi. Ndiva ndinovuyo kakhulu kuba sizobuyisa umtshana ngomso. Ndithemba uba ujikile kwinto ebeyikwekwe yokuqala ngoku uzawuba yindoda. Uzawuxhasa lo mzi walapha ke ngoku apha koNcuthu kwemazangweni kuba ezawube yindoda exhasa umamakhe. Sivuya kakhulu ngaloo nto leyo kwamba uzawufumana amazwi ngumsaza wamakha ozonikwa ngamaxhego. Sivuya kakhulu ngaloo nto leyo and siyavuya ke ngoku uzawube ngutata walapha. Umuntu ozawuphoswa ngulo mgidi ongazoba khona ungamrhalisela umthini, ngoba ndibonile iifatyi noba zilishumi apha emveni kwam. Sawubeka ngesihlobo, isiXhosa sikhulu kuthiwa imvila yasilusela ngokuyalezela. Uzawube ephoswe yinto enkulu ngoba sawube sitya inyama apha, sitya inyama, sisela utywala, senza yonke into ngoba umfazi usilile. Ubutywala buyaphuma efatyeni. Alright ke sibam soro sibini ke nto zakuthi phaya kumalume, niyambona ke nto zakuthi ke uthe loo nto uthe dlundlu njengam, une-airbag nam ndine-airbag, ujongile. Enkosi kakhulu ubukele ekhaya.
Alright ke into zakuthi ke siniphinde sinibulise ngale mina namhlanje ekseni into zakuthi ke silapha ke eGunube into zakuthi ke kumgidi kaLathitha kayise into zakuthi ke umzangwa kumandi ke into zakuthi ke ngoba abantwana babuyi apha kodwa lona umntwana ngale mina namhlanje uyabuya ithi lonto leyo izihlwele nezinyanya zapha kwelakhaya namhlanje nabazali izihlobo ziyavuya kuzoba mnandi kuzobhiyozwa apha ecaleni kwami ke ndihleli notata bathi ke untata uMathanjani uzasichaza ke ubana ungubani na wasiqala simbuza impilo oqala ninjani tata ngale mina namhlanje Siphelele tata sibulela elisuku la namhlanje impilo inhle yes niziva njani naxa umntwana umzukulwana ngale mina namhlanje nizomthatha ningamaxheko nisezamyala Siziva sichulumancile kaloku lixesha lenzima eli uthi umntana xa esiza apha isheke inhliziyo zibhlungu ngoba sazi ngakumbi nangakumbi kwezinto sizivayo senzeka lithi lawufika ke lisuku sithi sizomthatha sizive sichulumancile kuba kaloku ebuyele ekhayeni senguye sibuyisa indoda Ngicela umphamazi ewe nisezomyala la lithi apha ebomini nje bezawuqala indlela yobudoda aziphathe njani kuba indoda nje elukile njena angathi nxa ipha endlini ufanele kubana kunzima uhlamba izitya kunzima uba makathunywe usengumntwana injalo lonto kaloku ingxaki esibethayo okunyanzeleke uba siyishumayeze lonto into bana sithi sabazisa apha bangayazi into bana intoni lento bubudoda bacimbe lento bubudoda kuthatha amandla bangathunywa bengenziswa nto kanti ubudoda abukhulelwa ubudoda kusebenzisa ingqondo ubudoda kuhlonipha ubudoda bubugorha bokubana akwazi umelana nento zelizwe yiyo lonto ke ngosizamxelela kasesifike ekhayeni into bana makazi ngobe indoda nje ngoku angacimba umzala kasengongumzala usengumntana uyawuhlala engumntana kodwa ke funeka yazi ukuthi funeka azikhulise ngoba esi stage sobudoda asikho esinye emveni kokufa esi funeka aqiniseke uba uyazakha xa izakha ke wakha nobudoda xa isakha ubudoda wakha nekhaya kuba ke nayo uzaba nefamily funeka ngoku azama ukwenza ngendlela izinto ngendlela apho izawubonakalisa uba nokukhulile ngokwasengqondweni izenzo zakhe zibonakalisa uba ufunde into esikhwetheni and uzixelela uzaba indoda ezawuma imisikhaya Alright ke sibalo salo sibine wena umuntu usibukele ekhaya ngicela ke ngubuza umbuzo ogqibela kubantu abasibukeleyo ungabahalisela uthi kuzobe ngoba ndibonile pha ifatyi benizibonile bezilishumi nesihlanu ifatyi zizodwa nje izibiliboco zabe zikhona kodwa ke ndifuna ubahalisele uzawutyiwa ntona kodwa i-breakfast andikayiyona i-breakfast uzayifumana kasifika ekhayeni ndifuna kumuntu ongekhoyo ndimxelele ngokuba uzawuphosa bekufanele kuba nayo ukhona ukwenza lazozibonela into izaba nkulu yona into izaba nkulu akho nto ingazongabikho zonke ezityiwayo ezikhoyo zikhona akho umuntu uzathi hayi ndishota ngento ethile kuyidrinki nezophukayo ezibangela umzimba ushukume zikhona njuba wonke umuntu makeze sinaye simlungiselele mamela ke eyogqibela ndiye ndibe nombilini ngespecially nxa kumcimbi kumila kunjeni ndoyika abanye abantu nxa besitya especially ezanto zophukayo funeka uhlahlala umuntu ame ngomlenze omnye uyabo kwenzela ubana uqiniseke uba ungakwazi na ngoba abanye abantu bazawuthuthwa ngekiriva wanxelise onomahelele so ndiyayala ke nokulumkisa abantu abazabe khona kulomsitho bazigade into zakuthi so uthi ke uyathembisa uZukhal Media uzathi mayifika pha ekhayeni afumane ibreakfast yendla yekuseni ngaphandle kwamathandabuzo uzawufika sebeready bekulindele silungisisa isisu sakho wena yithi labo hlale njalo ke wena umuntu usibukele ekhaya ngale mina namhlanje nchilo ke kuzoba mandi yonke into izabe ikhona izibiliboco uZukhal Media ulapha into zakuthi sawahamba nxa kuthiwa umgidi uyaphela hlale njalo usabukele inkosi kakhulu alright ke njengibona ke mbukele ekhaya siyaphuma ngoku senyuka siyaphaya ekhayeni into zakuthi ngale mina namhlanje amaxheko ngale mina namhlanje azokhawulela umntwana bekukuhle kakhulu ngale mina namhlanje
and ke sibulela uThixo ngoba umntwana ke ebuyile esuthwini. Sikhumbule ke abantwana babuyi kwezindawo kodwa lona umntwana oncuthu ozangwa uyibuyile ke into zakuthi ke kuzoba mnandi kakhulu. Yonke into izabe ikhona ngale mina namhlanje. Mama kaKwala kulondawo sibukele kuyo uqiniseke ibreakfast ndifumane, uqiniseke idina yonke nje izibiliboco nezoco nezifumane, otherwise uyaba sisaphuselane kulona umjikelo. Enkosi. Unani madoda, bingani bafazi, yabuya indodana. Sho! Ndizele mna, ndizele mna, ungeninje. Bukele ekhaya nihleli ke nomama weKwala kasenguye umkhwetha ngoku liKwala lapha ecaleni kwami ke into zakuthi ngokuqinisekileyo uyavuya kakhulu. Thenxa benithetha ndathi ke abantwana ababuyi pha esuthwini kodwa lona umntwana woncuthu ozanga obuyile. Molo mama kaKwala, njani ngale mina namhlanje? Ndiyabulisa tata uZikhali, ndiyaphila namhlanje. Ndiyavuya kakhulu umntana wami ebuya. Bekunzima, bendingalali ngoba senzekile izinto esapha. Babhubhe bebabini phambi kwakhe babona. Ndivuya kakhulu ngale mina namhlanje. Ndibulela uThixo endimthandazayo xa ifikile le mini ngoba besendabuncamela ubuthongo okokoko since wangena. Ufuna uthini pha kuye umphamazo amandi nokumkhuthaza uzawuyalwa kodwa ngamaxhego kodwa nawe ndifuna ube nawo amazwi uthi wathethe pha kuye. Kuye ndifuna into bana ndicela utshintsho kuye. Izinto ebezenza ngokubeyikwekwe kucace into ba ngoku uyindoda. Ndiyacela into bana kube khumahluko. Yonke into ihambe kakuhle kuye, enze konke okuright. Alright, ngicela ukubuza umbuzo ogqibela. Izibiliboco zikhona into kukho into nantoni? Yonke into ikhona tata uZikhali. Idrinki le ikhohlelisayo akho nto ingekhoyo kule ndlu. Inyama, indidi zonke zikhona zenyama. Wonke umuntu ndifuna kucaca into bandilahla isitixo namhlanje. Mna ndifuna ukuthi ke ibreakfast bendingekayifumani uyaqonda ne, so itlondo leyo uqiniseke ibreakfast wakwenza ntoni ngaba wena msibukele abawagqithi. Ulusu likhona nedumplings yonke nje into ikhona. Yonke into manje izawufumana sanoxhala. Uthi masingoyiki Sanokoyika. Wena lona benthe nxa ndithetha pha ezantsi andisona nombilini ngoba abantu umuntu mane size ba ngabe uyakwazi uma umlenze omnye ngoba ndoyika onomahelele mna wena mama kaMkhwetha kaKrwala mani. Hlale njalo wena mntu usibukele ekhaya meKrwala njengoba umama wakhe echilo ke, please utshintshe ube self independent njengoba isitsho ke umama wakho. Hlale njalo ke usabukele nawo ke Krwala. Inkosi kakhulu. Mbukele ekhaya njengobona ke phaya ngasemva liKrwala ke liya into zakuthi uLathitha into zakuthi ke uhamba namaxhego nabafana belokishi zathi lokishi ke ngoba asengilalini. Ngale mina namhlanje ke uzawuyalwa ke wena msibukele ekhaya. Njengoba sitsho ke kuzobe kumandi ke into zakuthi ngale mina namhlanje ithi into kaXhosa imbila yaswela umsila ngoyalezela. Kuba ngaba awuzanga le mina namhlanje hayi uphosiwe. Enkosi kakhulu mbukele ekhaya.
ndathi eyona nto ndandicela pha akhonani endandiyitosisa kubuxoki zinyani lezi zazicela phakathi akhona abengekho kuyo ndimoya nawe bendithandileyo ke ndifike apha kokwenu andeva uba kuthiwa seke kwangena amapolisa phaa laa ndawo ndandikunike yona yasesapha andiva into njalo enangoku ndingenzeki loo nto ndulapha ekhaya tu akukho gama lawo kudla kuthiwa hayi umama ngumama umkhulu wakho ngumkhulu wakho utata wakho ngutata wakho awuphelisaphi uba uzakuthiwa ulixhego ngoba kuloo xhego usengulaa mntana wawunguyo yonke into siyijonga apha kumntakwethu umntakwethu andikava gama ngayo kuthiwa wenza into leyo zimane ukopa apha kuye kubuza apha kuye lihle imposi isukuzenza phela kwethu ubungekayo esapha umane unqandwa apha ekhayeni uba ubunqandwa zunganqandwa to yonke into ibuza apha kumntakwethu into uthetha kakhulu umntwanam ugcwele ootata namhlanje apha azifuna bathethe nawe ndemba nawe nesenti mntanam ndifunelanga imali kasasa Lathitha uthethile ke utatakho akwaba ke unovula amehlo umamele ngendlebe uthethile utata kusukela oko nabakulendlu uyeke umuntu omane siza apha umbona nangexesha akusentabeni nguye umuntu ebelapha endiqiniseka into yoba umbonile isikhumba senyama yakhe wamva nxa ethetha nawe nangoku ngamazwi okugqibela ke mntanam la athethwayo kuwe namhlanje sikwenze indoda ke asikosikwa mthono uthi ndiyindoda mandineencwadi zokoluka indoda ingqondo uthi njengobubusesapha nje wanika la mazwi siyalo uwagcine uwasebenzise kwindawo ekufuneka uwasebenzise kuyo sesingava siyelegu ke ngokwapho kuba kumkhula wakho kangesivelo still nanamhlanje asikeva apha uba uthi apha ndim inkulu ke kuza kwenzeka le nale okanye athathe le moto kamamakho athi izawuqhutywa ndim ndiyapho ntanda khona nawe ke mntana mzuzeke mzekweni ungakulingi uyenze loo nto asingomzi lo silikasubiza ke sithi ngumzo wamaphara umzo njalo abantwana abangammameli umzali wakho uzummamele kumamakho uyawudibela ixhego ke ade akukhulule athi hamba mntanam ndikwakhele inxiwa phaa mbomaphaa uqale ke ngokube yindoda kuloo ndawo kodwa kuye soze ube yindoda nali ke khwalo uziwagcine la mazwi mandilochule nokuba ndithethe ndithini ndityokothele uzawusokwa nam ndiyafana umntakwethu andinamali mani kodwa ke mani seza kusoka uzuthi xa ufuna umfazi uba ndisaphila uthi ndifuna uya kutata kaBhoyibhoyi namhlanje ndifuna inkosikazi ndakulikhupha ithokazi lenkomo ndithi ngale 500 mntanam indoda ayihambi ngenamali epokothweni xa iphangela imali ayityiwe eshibhini into ekhoyo namhlanje abantwana bethu uthi okwamkela apho ungena eshibhini newejisi zungayenzi loo nto iwejisi yakho uba isebhankini
uzobonisa umama ukuthi ndamkele yole imali ekhadini. Ke andiyazi into ezakuqala yenziwe, kodwa uma bendifuna lento uyigcine loo nto mntanam. Singahle sinyuka phandle apha simasithi hey asiyazi uba ke ngoku kwenzeke ntona kwalaa khaya. Asifuna uzapha ngenxanye yezo zinto, sifuna uzapha ngento elungileyo. Endicinga kubonile kumkhula wakho sineflat engazange ibekho kuye elapha emveni kwam. Yabangela into yoba ngenxeni yembheko nokuthozama wafumana le flat. Nawe ke mntanam uze uthozame ulinde elakho idika. Inkosi. Kwalo. Lathitha. Ubuyile ehlathini mntanam. Kamandi kuzifunela kuye ehlathini. Wayenza yonke into yasehlathini ufundiswa ngobudoda. Ubuyile ngokuyindoda. Ukwenza icela kapha kuwe Khwana. Uzungathi ke ngoku uphinde ubuyele ebukhwenkweni. Ubuyele ebukhwenkweni kwintoni bese sigqubeni. Ube kwendawo ezinetiki. Nama ndikayitshaya itiki ndikumalume wakho. Usungabe sesigqubeni le mntana. Uziwakhe lo mzwakweni. Kamandi uzozeka mzekweni umuntu. Umama kungumuntu oright apha. No brother wakho uright. Ndicela ke nawe ke kamandi ngokuyindoda ngoba ngobuyikweke besiqoma siyaxaka kuba umhlaba usabethwa ubukhwena. Ngoku andiqondi uba sawuphinda sive into yokuba uLathitha wenze oku noku. Khange sive kwa useyikweke. Ubuzenza njengabanye bonke abantwana. Kodwa khange wenze into cabade siyoxoxa ezitrongweni. Sicela into enye kasifuni ke thithi yome ezitrongweni. Simane siyova apha uba uLathitha lihamba njani ityala lakhe. Sicela into enye ke mtshana. Uziwakhe umzwakweni. Lo mzi ushiywe utata wakho umkhangeli. Ungakulinge wenze enye into uyeke itshomi uthini. Anditsho uba kuzoba nayo itshomi mhlawumbi uzoba nayo. Kodwa ukhethe itshomi uzikhethe mntanam. Ezizokwakha not ezizawuchitha zikubhekisa etikini. Ndiyakucela mtshana. Apha ke unomama wakho. Kumama wakho uhlala ungumntana. Ayizojika into yokuba ungumntana kuyo. Uza kuthuma enze ikofu Lathitha. Lathitha nezela into ethi nditshalele phaa. Azothi hayi ndiyindoda ngokubama nakwazi uyenza loo nto leyo. Ndicela ke ube ngulaa mntana ubunguye ungajiki. Okwesibini mntanam isikolo usithande. Isikolo senza into entle apha emntwini. Uthi ubunesikolo ufumaniseke nendlela ophangela uwamkela bhetele ka unesikolo. Okanye nendlela uphangela bhetele. Uzungalithe kuyindoda njengokuthi hayi mama ngoku anoya esikolweni ndiyindoda. Nathi saya singamadoda esikolweni. Ndiyakucela uzusithanda isikolo. Ujonge ikhaya lakho, ujonge ubrother wakho, ujonge nosister wakho ulihle. Bonke aba bantu uziba respect. Ungathi hayi ndiyindoda mna andikukhathalele lihle ntontoni. Uza kunika irespect naye. Uba umrespektile ulihle nawe uza kunika irespect. Uba umrespektile uSpice nawe uza kurespect. Uzungathi ke uSpice uthi singamadoda sobabili ngokucaba sizova into singapha kwendawo sikuzo kuthiwa zonqanda umlo kaLathitha noSpice. uSpice uhlele kubhuti wakho noba uyindoda wena. Uzumrespect. Ngeli xesha uSpice umbona umhlawumbi wenza into erongo apha kuwe but nyamezela mfana wam. Uvele nje mhlawumbi xa sengekho msindweni uSpice uthi dakwethu hayi kodwa ndicima noko khandiphazame pha. Uzawuthi kuSpice uyakwazi umamela athi hayi mntakwethu ndicela uxolo nyhani khange uphazame pha ndim lo uberongo. Ungathi ngexesha enomsindo uSpice nawe ube nomsindo kuba uyindoda. Respect uSpice. Ndicela into enye ke mntanam uzuphatha umzwakweni kakuhle. Ungadanisa umzwakweni usubona umzwakweni usezitrongweni usentweni. Uzuziphatha kakuhle kakhulu mtshana. Akho nto ndinayo ke mtshana. Kodwa ke ndithi noko ngale 2 cents ndiyakusola. Soloko kukho inkomo apha. Lo mzi kabhuti Mkhangeli. Enkosi mtshana. Ngothi molweni nonke apha enkundleni nabantu basha bafikayo. Khawumphakamisa intambo mntanami ngophuka ekudala egobile. Makanyuke kancinci noko ngoku. Futhi negunqweli abe buvela nokho. Abe buvela ngasose abe ngathi akho mama ngapha. Sithi sodwa. Bona abantu bathiyana. Eke Khwana busuke ngoyihloko edini entabeni. Nawo bakubuyisile.
into sayimisa kuwe ke mntana inhlonipho le ubonayo ke ugqweseke ngoku ngenhlonipho bonke abantu ke bebethe nawe apha amakhaya akho mathathu ke ndoda ukulo mama akho apho umakhulu sekhona nangumalume usuka kulapha kusedutywa enywaha makhaya akho lawo mathathu uyawazi kanti insuku apho uthela khona khona uthetha ke notata uRhoyi utata uRhoyi ke intaka tatakho sahlamba nomqolo silapha ke ngoku sothi sibonile kwenzekile into yokuqala ke ntanami imfundo utamkhulu osuka apha uthi imali yokuqala mhla phangela uza nayo uyibeka apha enhlakwezi igala lethuthu nomgquba kuba ndisenga le mali kohlule ukuthi le mali iyawuthenga ibhokhwe embili le iyawuthenga igusha embili le iyawuthenga inkomo le okanye bakho indlu ephaphatheka yenqa kuyawuthunga indlu ngale sasenze loo nto ke thina ke ngo-76 awubi namakhadi amanintsi epho uthi mama ufuna ntoni kanti la makhadi akananto la makhadi gcwele nje hloniphe bonke abantu balapha utata ngutata umama ngumama inintsi ke ichitho mntana menziweyo apha ekhayeni ngawe as from wangena sisitya sisithini kuzigusha kuyinto yonke asithi uzibuyise khawuze ujonge uba nawe mhla kwakho into emalunga nawe uyawuyibuyisa uthethe kakhulu mna ndawunika nje imithetho eshumi encwadini eBhayibhile ethi bekuyihlona nyoko zemihla khulu emhlabeni uthethe mkhulu osuka apha intanga iyotshomuza ubohlule ungaphindi uhambe nenkwenkwe ke ngokwindoda xa udibane kwesithuba ithi hayi bra kanti mashisi uthi heyi ungandiqheli kabi wena sinangomashisi mna nayithenda mashisi ubonile pha laa ndabeni kuyo indoda iphatha isikhali indoda ngeyimi into yokubona pha kugqini imkhwethe ephethe ubhushu nawohluthi nangu pha kum indoda iphatha isikhali indoda ndizolula banisana funa bathethi la 10 rand yakho 10 rand yekhankatha sayijonga le mali ngomsona ubuyiswayo sisiza apha ubani ityanga na ubusuku litya isufu sayibala senintsi imali awuzaphe ugcwalisa ityebe ngakho sayibala yilizwa kunokuqala ubedropini ngeyimini uhambe uyiphethe enkosi mntana ndizolula asekuwo apha entloko bawumamelanga namhlanje mntanam soze uphinde umamele kodwa indoda yamamela ndathitha likhaya apha ekhayeni ungacimi umbane njengoba uyindoda ngoku apha ekhayeni usokulayite umbane nanxa uthunywa ngumama ungathi ndiyindoda ngehlobo uva ngalo usengulaa mntana bunguye ungabi nathi ngawuthunywa usengulaa mntana ndithi nalapha esikolweni ke uhambe ufunde mntanam ubuyisa ezindleko zenzekileyo zingaka apha ekhayeni ngawe azawagqiba mntanam ngoba ke andinanto ma ndiphose njengaloo mazwi enkosi kodwa yime ndayibuyisa loo ndikusonke ukongeza kulaa mazwi athethwa ngamaxhabi kodwa endicinga uba kubalulekile funeka wazi into yobana ukwesinye isigaba namhlanje isigaba esiphakathi kobudoda nobufa ukwisigaba sokugqibela ngoku esobudoda ngapha kobudoda kukho ukufa itshansi yokugqibela ke ngamanye amazwi ikhaya lakho lukunikile lakuthatha lakusa esikhwetheni landinika ithuba uba mandikuqabe ndithi siyakwamkela kwesi stage izawuba kuwe ke isigqibo kuba le nto indoda iphila ngezigqibo iphela ngee-choices ka siyithetha ngesingesi
la maxhego azawuthetha aphose onke amazwi kodwa ekugqibeleni nguwe ozawuthathela isigqibo ufuna uhambe yiphi indlela izawuba nguwe ozawuthatha isigqibo uba mawulibulale eli khaya izawuba nguwe ozawuthatha isigqibo mawulakhe eli khaya izawuba nguwe ozawuthatha isigqibo into yoba makubekho uxolo kweli khaya izawuba kwanguwe ozawuchitha olo xolo kodwa sithi ke namhlanje thina singabatata siza kunika izixhobo eziza kuthi ezixhobo usisebenzise kwesi stage sobudoda nathi sasizinikiwe sasihleli ngohlobo njengawe sathatha izigqibo yiyo loo nto sikwazi uma kule ndawo singangcangcazeli nawe kuzithatha izigqibo kodwa ke isigqibo usithathi njengekwekwe funeka uzinze xa uzawuthatha isigqibo uyindoda ngoba isigqibo ozasithatha namhlanje sinegalelo kwinto yangomso umzekelo mna ndithi xa ndihleli ngenye ixesha apha ekhayeni ndizijonga iyinto ephumeleleyo ngenye ixesha ingeyonto iphumeleleyo kodwa ndindawujonga isigqibo endandisithathe 10 years ago sinegalelo namhlanje ithetha uthini loo nto uzuqiqe xa uthatha izigqibo ngoba ezo sigqibo sakho sinegalelo kungomso lakho ingomso lakho aliphelelanga kuwe likule family ingomso lakho aliphelelanga kule family uzawuba nabantwana izawuba kuwe ubanike ifoundation erongo ngezigqibo ozawuzithatha namhlanje le nto ingumntu iphila ngezigqibo ubusuku nemini kodwa zonke izigqibo neziphumo zuyazi isigqibo zasithatha namhlanje sinento impumelelo okanye asinampumelelo zume kube nomqolo uyindoda kwizigqibo zazithatha ndime kuloo ndawo mna ngoba isigqibo yeyona nto yakho umntu sonke silapha nje abanye basemigqomeni ngenxa yezigqibo abazithathileyo abanye baphumele ngenxa yezigqibo abazithathileyo kodwa into efuneka xa uyindoda isigqibo usimele noba namhlanje siphuma kwenye indawo ume ube nomqolo ungathi xa siphuma kwenye icala ufuna usinikezela komnye umntu sihambe sityhola abantu ngenxa yezigqibo esizithathileyo thina ezingayanga kule ndawo besinqwenela kuzo uzube yiloo ndoda eza kwakhe eli khaya kanzawuhla ndifuna ube lithemba kweli khaya njengobhuti wakho ze kuthi usista wenu xa ekhala okanye omnye wekhaya ube lixhanti ukwazi uphakama uye kwinkundla yekhaya uthethe kuphile wonke umntu uzube yiloo ndoda ungabi liphara xa ndizawuhla ndithi kuwe ke mhlekazi bathethile abatata bathi imfundo ibalulekile kunjalo ungenamfundo kweli xesha siphila kulo awuyonto imfundo kayizoyenzelwa ngomnye umntu uyazenzela xa uyindoda uyazakha ngokwakho awuzowakhelwa ngumamakho uyidlalile yakhe indima ngoyibholisa ezandleni zakho ezi zixhobo sikunika zona ke sisithi yiya ebudodeni izawuba nguwe ubuzilahla kodwa kunamehlo uzawubona abo babeyaliwe njengawe namhlanje abanye babo baphila emigqomeni ngoba bathi bawunikwa izixhobo zojongana nobu bomi bazibeke ecaleni uzawuthatha eso sigqibo nawe loo choice bala mazwi athethwa ngabatata uyathatha uwalahle kukuwe uza kuvuna oko ekugqibeleni kodwa wazi awuzokuvuna wedwa nabantwana bakho bazawuxhamla kwezo zigqibo zakho ndizawuhla ndithi ke kandisihla nantsi into endinayo nekhankatha eyalo ukholelwa kum apho andizifuni uthetha nawe ugqumathelo ndifuna ndinangandifana usesithubeni andizuthetha ngokuba ndijonge xa ndikubona apha esithubeni mna andizuthi hayi lathi ndakujonga ndilungiselele ngoku uthi xa ndikujonga udibane kwethu kwamehlo ndithetha ngolo tata ibe nento yenzayo uthatha isigqibo so ndifuna mna xa ndithetha nawe ujonge emehlweni ukhulela kum apha ndihlala apha next day nazi into endizazithetha andizuthetha into ezininzi imfundo ixeliwe apha ibalulekile imfundo izoloku
umongameli ebenyula abantu abazamncedisa ukukhokela ilizwe. Kwaba bantu andifuna ucinga uba ukhona umuntu oliqaba. Xa ndithetha ngeqaba ndithetha ngomuntu othatha isigqibo esingazi uba lulutho ekuhlaleni okanye kwisizwe. Ngamazwi avakalayo aba bantu bafundile abaya. Ngoko ke xa sisakha umuntu ngolu hlobo sikwakha ngalo, sifuna uhambe uye endaweni ekufundwa kuzo. Imfundo ngumthombo wolwazi. Xa uthunyelwe esikolweni kuyokongezwa ulwazi lakho uba ukwazi ngokuthe gabalala ngokuphangaleleyo, uzokwazi uba itask okanye umthwalo uzawubekwa ezandleni zakho likowenu nalilizwe, uzawukwazi ukuwusingatha. Mfundo ke leyo. Xa ndikurhabulisa ndithi uyandazi mhlawumbe next door, mna uThembi Nkosi uthetha nawe izoloku ebengekho ephesheya eIngilane. EIngilane khange ndikwazi ukuma uba bendingenayo imfundo endisuka nayo apha ekhaya. Kodwa ngenxa yokuba ndibe nemfundo endisuka nayo apha ekhaya, yakwazi ukundenza ndime eIngilane, ndenze into endifuna ukuyenza eIngilane efana nokokuba ndisebenzele lo mzi wasekhaya. Ndifuna ke into endizama uyibethele into yoba imfundo ufuna ukuyazi uba mntanam, njengoba usazi uNosango unyoko uwa evuka ezama uba uqwalasele indima yesikolo, akalungiseleli yena uNosango, ulungiselela wena. Yabona ke, the shape of your life, le nto le ndoda iyithandile, depends into the decision you will make now and on. Isigqibo zosithatha sizawuqonqa siqulunqe sibumbe ikamva lakho. Iitshomi zanamhlanje azikho bhetele kuneetshomi zangomso. Ubuza kuqabisa iitshomi zanamhlanje ezikutsalele ebutshiveleni, ubomi bakho uyabuthini? Uyabudodobalisa. Ndithatha uthatha isiXhosa ke mna ndizokhumsha. Uba kusazi isiXhosa sona mntanam, kodwa ubunothi mandikhumshe, ndingakhumsha. So eyona nto ndizama ukuthi siyayithetha apha inye, njengoba mna undazi, mna uyandazi mna, mhlawumbe next door uyawubona umzi wam, andithi mna umzi wethu. Ngoba ndithetha nawe, ndingatsho ngathetha nabafazi kuba ndiwakhe nomfazi wam laa mzi. Nawe siyayifuna into yokuba ethubeni uthathelwe umlingane, umfazi ozakwakha ikamva naye. Kodwa ndizama uyithetha ukuthi umzi wam lo uyawubona, sifuna loo nto ube yindoda ezawufunda yakhe umzi. Laa nto beyithetha uNosango akakufundiseli yena uNosango, njengokufundisa nje akakufundiseli yena uba wakhe. uNosango uyambona mos uyasebenza yena because wamamela phaa kwabo nalaa madoda befundiswa ngumama wabo notata wabo. So uba isikolo akuzusiqabisa mntanam, uzawuhamba ecaku, indlela izathi ilapho uhambe ecaku kwendlela usiye emathambekeni, and amathambekeni akho bomi. Indawo endacinga uba ndinyathele kuyo ukugqibela nantsi, laa nto ndiyalatha leya ngumthonyama lowa. Umthonyama indoda iza ngorhatya, izokwenza ingxelo, izokwenza izicelo emthonyameni. Emthonyameni awuzi uba ulixoki, ngoba sina siyasila emakhaya, sisilele ukukwenza ingxelo emakhaya kwiingwevu zakwethu ezileleyo emthonyameni. uNosango apha besibizile apha, wasidibanisa apha esenza ingxelo ngomyeni wakhe, into uba umyeni wakhe kwathi. Wayesenza umsebenzi wasemthonyameni ngokwenza loo nto. Ngoba ibhekile, andithetha uba utywala bomlungu, utywala bomlungu akho nto obuyenzayo. Thina ngasenza umsebenzi sidibanisa abafazi noodade bawo kwenziwa ibhekile, sithi ibhekile kasiyibizi. Ibhekile iyathethelwa, ibhekile ayihluzwayo kuzogalelwa imfitho emthonyameni. Okokugqibeka mna uyandazi, njengoba ndithetha nje,
ayikho into endiyazi uba ingaphezu kothixo ngoba thina ngumthonyama nje kodwa umntata bethetha wathi indoda ebendiyibuza uba iyakhonzani ikhathe umthonyama wathi nguntaka nampuku mna ndikhetha uba kuthiwa ndinguntaka nampuku ngoba nento endiyazi uba uthixo ungaphezu kwazo zonke izinyanya ezindithetha ngazo mna ndithi ufivana utata omkhulu andimazi kodwa nditya ngofivana which is uba nothi ufivana yidemoni kodwa nditya ngedemoni ke ngakoko noba ndiphucuke kangakanani na ndithi yidemoni tata kodwa nditya ngayo idemoni uba ufivana andimazi ngamazavana ngambuthi ukho ingqondo yakho ayakheka uyazi ukuthi mawuvotele umthonyama ngapha komthonyama kukho uthixo uzawuhambeka kwendlela mntanam and ke funeka ukhuphe into kufuneka uyazi asomneni thina ungcwaba uba ubhubhile sakungcwaba and umuntu ongalawulekiyo umuntu ongahambiyo ngemimiselo into elandelayo kuye intoni yibhokisi sivela kubeke sabo besineqhala uba abantwana babantu ababuyi phaa kodwa ke sibuye nawe wena nguyelo uthatha ukuthi indlela yakho yobuya ebhokisini izawuqonqwa nguwe izawuba nguwe ozawubotha ogandaganda lwendlela yakho uba indlela yakho iye empumelelweni na okanye indlela yakho iye ebhokisini thina sawubeka icaleni sikujongile ubuye ebhokisini yawungena ebhokisini siyokungcwaba ubuye empumeleni kwake empumeleni siqhwaba izandla simane sithi sijonga lo mntana wethu ngoba ukhuliswe sithi ukolusa ke mntanam kukwakha amadoda athethile ngemizi athile ngento yonke apha kodwa ndithanda into ndithi into ebaluleke yonke ndithetha sisigqibo abantu abalapha bonke ndize ngabanoamabhila afunwe eengilani mangafisana manganinzi eengilani uba unamfundo funeka uyilibale and ingilani sistep esiphezulu uba uhambe nobuye eAmerica nobuye eTaiwan nobuye phina so ndibethele imfundo because xa unemfundo isigqibo usithatha ukwazile usihluza ubeke isitrena sohluza uba does the decision I want to make is it the decision that will take me further or is the decision ezanto ezandilifingile apha ecala komnyango so ke mntana mzama ukuthi into esiyenzayo kuwe noba jonga bona ngoba efana ndisemsebenzini ndiyaphangela uyazi uba ndiphangela okokoko kodwa ndithemba ndikungenisa uphangela ndizohlala apha enzela uba ndiwene nalo mcimbi wakho mna ke zama ndikujonge ndihlala nekusokwakuwini unosango wathi awundibiza apha ngoku usamane ukuphuma ecaleni endlini ndiyeza nxa sithetha nawe wayeke undibiza yazi uqokeleleni ndifuneke uqokelelane more ube ngumbo i-freeway wakhe lo mzi kodwa ke isikakhulu wakhe umzi wakho asikuyaleli wakhe imizi yethu apha sikuyalela uba wakho umzi wakho kuzomila izweni nanku uSpice nangona sajongile uSpice andibiza bathi tata ndiphangliwe apha sibisibayo nothwalo sikhalo nomalume bakho nakuwe sijonge loo nto ndishiyane uba uSpice ulichivela akakwazi uphandlwe wena ngoba lo mzi wakwakheka wawuphandla ungezi ube namantokazi ayi-20 apha nabantwana abayi-20 amantokazini apha ngoba kufuna umuntu ozawuhlala apha kuncitsha unosango unosango uyasokola unosango apha hayi mna ke andisoki andikurongo soka cha xa ufuna into kumzawe yapha next door uthi tata ndifuna ipetrol tata ndifuna into ethile tata ndifuna imali yesikolweni tata ndifuna imali yesisuku ndileka ngendlulu ndifuna imali yesisuku leka ngomdulu andazi imali ngeke mama adakudala zomama ngokhwalo hayi ngathi akufuneki sithethe atengepho anele lana amazwi yangakhe yangawagcina awafunela indawo ohlala phaa kuye ngathi sigqibile singayikhulula mawukhona ikhangelele indawo yonke kuyabanda sifuna ohlala kwanala Uninuse indawo Spice azobe wakuyi nawungenaphi bakondiko ikhona wanayo hayi ke siyakukhulela
ngosophondo badla uyamlanda ubone lithi Babukeli sisemgidini ngalemini namhlanje kodwa ke ngosisaya ezintolo sisese breaking kuba umntwana ke usaye kwindlu yesibani apha ecaleni kwami ke hleli nomalume ababini bakalathitha. Malume njani ngalemini namhlanje? Kuhle tata Konto, siyabulela kakhulu, sonwabe kakhulu ngalemini yanamhlanje yomgidi kaMtshana uLathitha. Kuhle kakhulu and kuyabonakala kusazaba kuhle kakhulu. Cela ubulise yena ubulise nabantu abasibukeleyo. Manibulise ngibulise wonke umuntu osibukeleyo ngalemini ngibuqale kuLathitha uMtshana. Into umnyana kadadethu ndiyakubulisa Lathitha, siyabulela ke ubuyile entabeni kuhle kunjeya, siyavuya siyabona kakhulu, sibukele sibulise wonke umuntu okhoya apha ngalemini although sekusasa kodwa siyakholwa intoba kuzaba kuhle. Siyanibulisa ke nonke nonwabe nikhule inhliziyo zenu nikhule nengqondo zenu before nikhule ibhaji kodwa yokuqala inhliziyo. Nkosi. Alright, yes, Mama Rosbini ke wena mntu sibukele ekhaya. Ngalemini namhlanje tata, ndayazi bana kumnandi kuba umntwana ubuyile phaya eSapho. Abantwana babuyi eSapho. Ngakumbi kwexesha siphila kulo. Sike sive pha kumabona kude kumathotholo kuthiwa abantwana ababuyanga. Niziva njani ngoncuthu oza ngumntwana ebuyile? Siyabulela tata, kumbalekile kakhulu umbuzo. Siva kakhulu, siyonwabile kakhulu eneneni nyani kabantwana babuyi, but ke ngeqala ebuyile siyabulela kakhulu, sibulela uThixo emgcinile phaya wambuyisa lapha ekhaya ngoba eneneni ke ngokasilapha amadoda wengezeleka apha ekhaya ngoba khona uMtshana, ngoba uMtshana seyindoda ngoku selingana nathi although singumolumo wakhe. Sizwa kakhulu sichwayitile sonwabile. Enkosi tata. Ndicela umphamazwi umxhobisa kule ndlela azothi ayiqale yobudoda nobomi bana azasiphathe njani apha ebomini kuba bona abafana bathi boya pha ezantsi umuntu athi mina ndindoda kanti apha ekhayeni uyawuhlala engumntwana. Ufuna uthini kuye? Enene mhlekazi siyabulela kakhulu. Mtshana indoda ayondoda ngokoluka pha endle. Uyindoda kodwa indoda ngezenzo more special untoba i-decision ozithathayo zibangela be-decision ngomso xa ngaba uthethe i-decision very very poor ufumana ubuchaneka kodwa xa uthethe i-decision ozicingisisile eneneni ngomso uye ubulele kakhulu. So ndifuna ukuthi ke Mtshana all in all uzufana imoto xa zewele robots, imoto xa zewele robots yema ijonge left and right and center before iwele. Nakuwe kunjalo, whether you do it, whether you talk it, but cinga before wenzithathe loo nto wayithetha. Lanto nje ndifuna ithetha kuwe. Lastly okanye but not least uzohlule izinto ngoba into eza namhlanje ufuna uzohlule. Banothetha ngesuku lakudala ngathi wohlule ititi kwidami okanye wohlule ikofu
etini ukuze uboma namhlanje uzawuphila bawekwazi uzohlula izinto nathi ndifuna ithetha kwemtshana ngale mina namhlanje into yoba xa indoda cingisisa before you talk or before you do it. Enkosi tata. Alright, ufuna umbuzo ukugqibela. Izibiliboco zikhona apha ekhayeni, khona into ezimandi zingaba zikhona ngale mina namhlanje. So hayi, naso yeyona sidube ngayo apha ekhaya. Ezobula iboco. Hayi yona zona. Asiziyona ikhoyo. Ubusuku bokude kuyomana ngomso. Yonke into ikhona mhlakazi, akho ingekhoyo. Nawe siyaku-invite uba ungabusahamba namhlanje. Wena. Ude bangomso. Ndisakuthi ke sesithixo lo Ntondo kadadewethu lo ngoku zonke izinto silahla lapha kwenzela ba wonke umuntu abalisa ngale mina namhlanje ndiyakame nawe ndavuya into yoba ube khona ngale mini sifuna nawe in future ubalisa ba hayi woye eGunupi kwakumnandi kunjeya injalo. Alright, ke sponsor usibini ke wena mntu sibukele ekhaya sibulele ke phaya kumalume thitha kamandi wena mntu sibukeleyo lathitha ngale mina namhlanje ke sabe silapha ke uZukhala Media uzokuphathela le mini naxa sowukhulile naxa sonabantwana bakho ukuzibabonisa and ubulele kumama wakho umgcine ngoba ukwenzele into enhle kakhulu ngoba imbali lena eza kuhlala naphakade. Wena mntu sibukeleyo ngoku ndizawuthetha nomnye umalume emveni koko sinyuke siye phaya ekhayeni siyofumana breakfast ngoba breakfast besingayifumane wena mntu sibukele ekhaya ungamawe enkosi kakhulu. Siyabulela mhlakazi, siyabulela. Ngibukele ekhaya sihleke nomalume ngale mini yanamhlanje. Malume ninjani? Siphilile mhlakazi wami, sibulela kakhulu uThixo yenze kanhle nale mini izolile. Yes. Malume uziva njani naxa umtshana ebuyile endle ngoba abantwana babuyi phaya kodwa lona umntwana okhwalo oncuthu ozobese ubuyile? Okokuqala mandizibulisele koncuthu kokhwalo, ndibulisele nakumampinga akhoyo apha. Ndivuya kakhulu man ndingumalume uba ibuyile umntana ngoba umntana kayesapha uye ungabuyi nje ngoba kwenzeke izehlo la ngoku kusoloko abakhwetha ababini apha eGunube. So sivuya kakhulu ulathitha ubuyile nangumtshana phambi kwethu, siyavuya kakhulu singomalume. Nawe malume sicela umphe amazwi, izaba ngathi sithethe into enye kodwa sicela umphe amazwi umntwana. Inye into ezayithetha mtshana, into ewenza umuntu aphangele kamandi imfundo, ndicela ufunde esikolweni. Okwesibini isigquba sisifuna uhambe nechomi, ichomi zihlele ngoba zikhona ichomi ezikudidela kwandatshapha. Sicela into enye ke ngoku wena uzisuse kwichomi zihlele ichomi, asitsho umuntu bangabi nachomi kodwa ichomi zakho zenze i-surroundings zakho kube zichomi ezakwesisa empumelelweni not ezisakutiki. Ndiyayithanda laa ntetho ithethwa ngumalume yesigqubo ngoba isigqubo nyhani sikhokhelela kwizinto ezingalunganga apha ebomini malume. Ithi loo nto leyo lathitha njengoba umalume bakho notata nabamama baseza kuyala uziphathe kakuhle bomini ungaze utshintshe njengobana omalume bathethile. And namhlanje ke kuzawusuka abantu abasuka kwiidolophu ngedolophu baze kulo msebenzi wakho umhle kangaka. Ithi loo nto leyo ngale mina namhlanje into ingawe futhi ke uzotyisa abantu abaninzi izibiliboco nezoco. Inye into endiye ndibe bendiqomba nexhalalayo wena malume, abantu nxa besitya ezakufu ne ifuna uzumayale kwenzela ubana omane umuntu emane size bangabe uyakwazi uma ngomlenze omnye ngoba khe ndibone apha kumakhasi onxibelelwano ufuniseka banxa kumicimbi emikumila kunjena abantu abaninzi bayatrenda. Omnye sithi khona umfo trendayo kuthiwa noma helele kweli eziwa kulo lonke ilizwe. Ngoku ndifuna uthethe nabo ngoba ndibonile pha nditshilo ke ndithetha iifatyi zili-15 nezinye ke izinto ndizozichaza kwabayale malume. Bahlali kumandi apha seGunuba apha kwaKayise. Njengoba silapha nje khululani ibhatyi zenu nizokonwaba. Umhluzi wenye uphekwa ngwenye. Inyama izodlala abantwana. Isoseji kudlala ugqapho ngabantwana apha esosejini, inintsi isoseji. Inyama yakho ikhona. Utywala bunintsi.
ndiyacela qha abantu just nje asinqwenele abantu torhwana ngenxa yotywala sive kuthiwa umntu uphele esibhedlele kwaza wathini abantu zabaziphathe kakuhle kodwa umntu oyifunayo yonke into uzayifumana kodwa ke umntu asele ngomlinganiselo we-consumption ngomzimba wakhe kodwa angadazibulala kodwa inyama nidlela abantwana umntu uzawuvungula evungulile kwanyama ipheli apha ngokwaserhawutini phela izinyo lendoda Alright ke sibambe sosibini wena umuntu sibukele ekhaya mama kaKrwala sengumama kaKrwala ngoku ngiyathemba ke apho ubukele khona noKrwala ke nisonwabele ke le nkqubo siyenzayo singuZukhali Media uthe umama kaKrwala na kanjani uZukhali Media abe khona kulomsitho umhle kangaka umhla ka6 July 2024 umntwana ke uyaphuma uhlale njalo ke ngoku sayanyuka ke sibheke ekhayeni ke siyofumana ibreakfast kaloku ifana nemoto engena fuel ngokuyifuel yami ngongo ihlile ngokuthi ke ngolonto le mama kaLandi kaKrwala uncede ungabe singaphusela nomjikelo wenze sure bana uZukhali Media uyatya engosi sikho apha ngoba lento uzasinika ipicture yethu sikwazi ba noba sowudlulela umsebenzi kodwa sithi somana sowujonga usikhumbuza le mini iyaqhubeka namhlanje sibula kakhulu umsebenzi omhle wenu kakhulu nihambela phambili langomso nakubinye imizi niqhubeka ngolhlobo enkosi tata Lihleli ke nabahlobo bakamama uKayise uSakhizi noSean nozakuthi ke uyababona bathe dlundlu ngabona sisithoza phaya kumhlebweni neFM sabadubula imibuzo bona bandubula ngempendulo ta Sakhizi unjani ngempilo kuhle bhuti manje kunjani kuwe somba wempilo enceba namhlanje nize apha kulomgidi umhle kangaka kanyana kamama uKayise nisiva njani guys nani inxalenye Oh bhuti sikhulekile man umama wethu xa nokuthetha inyani sisuka kude naye iclient yecompany ngoko besisebenza sifaka ibhagla sifaka yonke into apha kuye usifone lapha ensukwini ekhala ngeblind yakhe ecaba islide kahle sa committee ke ne-management bahamba Gerald Gawuzolungisa into kamama uba una chance sawuzinika ixesha thina ngelethu ixesha sizele without ixesha lekhambani kawucaba usengxakeni wathi umama hayi manje Gerald phele efika ungumzali ukuthi into yokuthi kamba simthanda kakhulu sibethwa ngoku besawuhlala sonwabe naye sibethwa nje ilixesha bana ngaba siku stand by na ngoku Londo ni clever nisa ngexesha elimandi ngoba bekutheli ngizingela xesha konke engayiqondi apha kodwa Sakhizi wena mntu sibukele apha ekhaya utheni befika le mini kunkumani kangaka ngoba kukuzibili iboco nezoco buthi amazwi ofuna wathetha kumnyana wakhe umkhuthaza nokumxhobisa nje beqala indlela yobudoda ufuna uthini kuye ndizawuthi akabe nombona lomfana thethe naye makakhule angakhukhobi umama wakhe ayazi bala ngaba ulwela yena kodwa kwinto zonke asiyazi ke because izinto abantu bayangena ezintweni uba kuya ngokwami ungangeni ezintweni mfana kithi uhlale ugade umama wakho uyazi ba ngumama wakho ugade ikhaya lakho ugade abantwana bakwenu uyathanda ngumama wakho bakuthanda bonke abantu bakwenu uthandwa nasithi umntana ukuthi siyakuthanda kodwa siyabulela Alright ngicela unike i-microphone hello sir how are you Good and you very well can't complain what is your message to the son to the son my message is to the son that he must never forget where he comes from first of all that's good second of all he must never forget that his mama was there by him step by step yes you understand yes so he must grow up now it's time for him to leave the old ways and step into a new way where he will become
a man. Yes. Where he will take responsibilities for the That's things true. that he's going to do. You see? But he must never forget his mother's always been there. Right from the start to the end. To his the mother end. needs to be there. Yes. So my message to him is to always keep your mother close and respect your mother for the things that she's done. Yes. And be a proper man. Yes. That's my word to him. Mr. Sean, thank you so much for your you, message. sir. Yeah, It's thank you very absolute. Thank you so much. Thank you, sir. Pleasure. Wena mntu sibukele ekhaya ke siyabulela kobhuti into zakuthi ke kodwa khona into engiqondi apha utheni besiza ngale mini umhlanje lento yami uyiqonda Mphulaphuli into eyenzekayo kule mini yanamhlanje besibiziwe ngumama wathi okuba nivele ngibona imbuzo zenu so siveze imbuzo asihlelanga nangoku siyabulela baphulaphuli thandwa sithi Enkosi mbukele ekhaya uhlale njalo ke usabukele kumnandi lonto bengazazi kanti ndikwazi ukumshanga kanti bendinombilini kodwa mama kayise nawe makwalazi kodwa anisisaphuselane kodwa lo mjikelo hayi ndi strong ne hayi enkosi kakhulu Madoda disele I want disele I want disele sihleli ke no mama ke uzandile sosakha noza kuthi ke lonto oko esilando esiduba apha kodwa ndithi makaze kumabona kuthi yena ulimele undibuza yonke into mama ninjani ngale namhlanje Sibulela uvuka sikabona into konke kulungile ngoba the weather is perfect mhlawumbe neshirt zenu nje bezi white ziyachaza ubani yonke lento ikhoyo apha ngaphakathi imhlophe injalo yes mama ufuna uthini kumntwana umphamazo wamandi kodwa beyaliwe ngamaxheko kodwa nawe ndiyafuna ube nawo amazwi othi wathethe pha kwisibukele I don't have much to say ngoba ke ulathitha uzawubona kulinongwe ukuziphatha kakhe nako konke the only thing I can say ke mina ke kulathitha into bana yonke angabe usuka kuyo le isikolo avela kuso wathini but okubalulekileyo kuyo yonke lento yimfundo bangaqiniseka kwimfundo yakhe wenzela ba azokhupha umama wakhe kuzo zonke izinto umuntu ongumama ahlangabela naso I'm only promoting isikolo yes Alright ke sibulela kakhulu ke pha kusisi ke bebuza bakunjani apha phakathi chilo ke nathi ke ukutya kumandi kunencasa lonto baphekile umama utyo uzana ubona utyo umandi ngohlobo kodwa ke ndirhalele enye inyama ndibala nje inyama yodwa kulomjikelo otherwise umama ukayise umama wekwala akasisi saphuselane kulomjikelo yonke into yakhe iyaflow lonto sisibe interview enye ichomi yakhe cabithe isingesi ne in my life bendiqala ke ndi-interviewe umuntu ngesingesi bendihlobe benombilini ngalo kodwa ke yonke into ndendapasa kahle nombuzo loo nto bendiflowa kamba esinathi usebenza nazo wothukile ndidlule ke apha besileli kwenye indawo ekufutshane nolwandle wena muntu usibukele ekhaya bekumnandi andifuna uphosisa ubhuti wakho lo ubona ulwandle uthi ludama ndathi Thixo uyabona ke lali umuntu ngamkhuphe ezidlalini but sozimkhuphe enkosi kakhulu mbukele ekhaya
kavele he mama lapha kavele bo sibona umsebenzi omhle kangaka kavele he mama lapha kavele kavele he mama lapha kavele bo sibona umsebenzi omhle kangaka kavele he tata lapha sikuboni kavele he tata lapha sikuboni bo sibona umsebenzi omhle kangaka kavele he maka kwala sikuboni kavele he maka kwala sikuboni yo sibona umsebenzi omhle kangaka kavele he mama lapha kavele kavele he mama lapha kavele bo sibona umsebenzi omhle kavele Abonike sizokonwaba msa ulonwabo lomnye umuntu ungamoshi ulonwabo lomnye umuntu atsho kamazanga ngathi aqhala umgidi sabule
Mbukele ekhaya njengoba ubona sisemgidini kumnandi kakhulu ngendlela engumangaliso nali zibazana ulahle isishixo ke into zakuthi mama uziva njani naxa ngoku umcimbi uyondelelana ndicela umama khabe becula into zakuthi Tata uZikhali ndiziva kumnandi kakhulu enhlizweni yami kuba ide yafika le mini ngoba kaloku yonke lento koko bendingxutheka umntana esesapha ndiyabulela kakhulu ndiva kamandi inkosi tata. Alright ke mbukele ekhaya anifuna uphosisa kumnandi ngale mina namhlanje mama uziva njani naxa ke ngoku ulahle isixo ngosoziphinda ulusi iyaqala yagqibelisa ndiziva kumnandi kakhulu enhlizweni yami tata uZikhali kumnandi kakhulu kaba khandi icinga yonke lento yenzekayo apha so ndibulela uThixo ngako konke akwenzileyo namhlanje ndibulela nokubana eyenzile le mini yayimini enjena. Alright enkosi ngase sifumane umuntu noba ngwaseChapho sibe nodliwano ndlebe ke sive baba ziva njani bona. Okay nhle nomama usuka eChapho eBlock 3 eMzansi molo mama unjani? Ngiphilile buta khonto njani? Somba ungiphetha inceba namhlanje nizothini apha? Sizogidela umzukulwana. Yes. Umzukulwana wethu sisuka eMampingeni. Koma wawo. Wemani sikhapha le ntombi siza kule ntombi. Ithemba lethu intandane uNomaledi. Otshathelwe kuMasango. Siva kumnandi namhlanje kumnandi kuthi. Umama igama ngubani kanene? Mama noFezile. Kwambhekwa. Ngicela unipha amazwi amandi for uyale umzukulwane wakhe hleli pha ekhaya esibukele. Ulathitha. Lithi ulathitha. Bangasiphoxi. Ayibe yindoda. Akaphazama ngumamakhe. Ungumama uyindoda ngokuyedwa siva kabuhlungu. Ngoba asiyazi bake kunjani xa bekhutatakhe. Kodwa ke kumnandi. Mina ndiphusuka pha eChapho Block 2. uNomaledi ndimthanda kakhulu. Ndingumfazi wasemacirheni mina. Ndithi nomntana afuze umamakhe. Afuze utatakhe simbonile utatakhe enothando kumamakhe kodwa uThixo uthembakele ngoba naku ekwazi umbekwa kule ndawo uyoluso kwesibini ngoku ulahle isithixo ngoku abe indoda kayithatha indawo katata naye ube shushu lomsi phele lanto ucimba xa engekho utata kuzangenzeka into athathe lanto banoxanduva lohoyo umama bamthanda ngoba uthandiwe ngutata wabo thande umama wabo ngutata wabo ngosibhuti. Alright ke mbukele ekhaya usahlele njalo usabukele kumnandi kakhulu ke into zakuthi yonke into ikhona izibiliboco amandwendwe asuka kwindawo ngendawo azoneke simbeko ogqibela kulomgidi kalathitha umzangwa into zakuthi uncuthu usehobese siphethe kakuhle mama walapha hayi anifuna uphosisa oko sifike phezolo oko esihoyile uhlale njalo ke usabukele mbukele ekhaya inkosi. Sasekhaya lelizwi selikushona bakudala ndithila apha ke ngoku ndizonibulela nisuka phi ePhumlani eChapho siyanibulela ukungena kwenu apha eMasango mna ndikudade uba walapha unosango lonise kuye ngumngamnakwethu mna ndiwuncuthu ngisolonje nosohobese umlambo omncinci ukhothela imntu kha uvuka uqhukumisa awuyiloza abantu sithi enkosi nomkelekile ingenani ngaphakathi shabathana Tukumzangwana komnqoku zabo ityipilisi senindixelele ke izithando zam kodwa ndinothando ndinoxolo umkamnako anathemba naye uthembele kuwo njengotata wendoda yakhe kodwa ayishiya indoda ndazama uthatha ubudoda phamazangweni ngoba mna ndoyike ngokoyikiswa uba siyo kuba yiko bhetele ndihambe kwakho
ndiyacama kusha ndiyaxola sibule nomkelekile emazangweni kwakayise ngehlanze shisa nomkelekile Four bottles.
Where's
Banqila bongothabawo, banqila bongothabawo, banqila nangokothabawo, banqila nangokothabawo. Who can prove me wrong? Who can prove? Jabuza, who can prove me wrong? Who can prove me wrong? Banqila bongothabawo, banqila
Besinixelele sinomgidi nabuza abantu abazalana nabo abazalana nabo besinixelele sinomgidi nabuza abantu abazalana nabo besinixelele sinomgidi nabuza abantu abazalana nabo njengabantu abahambeleyo befuna khona umkhulu ayive umkhulu ke siyabuya njengabantu basuke eThabo amampingisi ngamampinga ithunywe njengalalo ukuthi masizapha size kuSpice Latita ngenye moto Latita sithi Latita sifuna la phansi sithi nathi ibed akale kugwini azayazi ba naye abazali bakhe abathengela ibed angayilibala bayibed yathenga sikhaba nazi bondle imbili wala sithi kubo kuye asithi kubo aqhubeke ngosentshwa asikhuthazi ke le nto cha sithi njengoba sisuke emgidini nazi into ziyaba ezikhapha lebed sekusile bantu bakho alala bethe mpinga Andifuna uthi bomama mandiniquke abantu baseThabo. Abantu baseThabo basibonise enye into. Basibonise enye into nofika kwabo bafike basinyusela isibilini. Bathi nangalomjikelo kaTshonilanga. Basibonisa uba basuka. Siyabulela. Sifunda nto. Kunebantu baseThabo aniqali nakwigeme ephelileyo nenza ngohlobo nangqo nenza kwamandi sayibulela ke loo nto niwenza lo mgidi ube nesidima ufane neminye imigidi ngoku sime apha sinebhedi unyana ethu nebhedi abantu baseThabo sayibulela ke loo nto siyafuna kuba nombuzo uthi Kani senza ngolu hlobo senza sidideke ingqondo zime abantu baseThabo siyazibona into siniziphetheyo lebhedi nezibhoti ezikhaphayo wanelizwe utata elihle sithi kulo mfana uzawulala kule bhedi akazolala nezibhoti ziyakhapha nje asimthume asele kodwa funeka ayazi isiko nesithethe sakwaXhosa kulapho sikhona siyayibulela ke loo nto xa nihamba ngohlobo nilindele ntoni kuthi mhlawumbi sinikhapha sizenzele ngamandla ethu nantsoke andifuna uzikhaluma siya ngokwethu sivile sileli khaya sathi sesingenile sinibona abantu baseThabo unibulela kodwa ke siyayifuna unqonqosisa oko nikwenzileyo kowuhlala ezingqondweni oko nikwenzileyo kowuhlala ezintliziyweni anenzelanga nje nomama nibetha isitambo nasebantwaneni bayazi kaloku nizawugqitha nibe ngomama nizabashiya bantwana nizabashiya nathi kodwa nizawushiya umbhalo ongacimiyo kuthi ngexesha lenu nisaphila nazibonakalisa ningabantu baseThabo uthanda lo mzi siyayibulela ke loo nto nam andenza amazwi umbulela abantu baseThabo utakwethu wagqibile amazwi sabethelwa nguJuni lenyanga ipheleyo umfuku wephoba dade kineke masiwenze amazwi wombulelo abantu baseThabo nam bendingayazi ubuzawulala entweni na kuba kaloku ibhedi ebelala kuyo ikwekwe yesaphisa ngayo nempahla bezinxiba yesaphisa ngazo
so ke sazama umthengela ba asathi ke ngesuku langomsa incetyiswe impahla ngoku bendingayazola le ntweni umuntu bezawulala pha egugweni kodwa besimondle kodwa ingonenze icebo angalali phantsi asibethe yandibulela ke mandithi kuni andiqali namhlanje akade andibona ngenye imini zabo ngoko kodwa ingathi ndandingazanga amandla ngehlo ngoku ingathi ndikhwela ibhasi ngonandisengekuphanda mna ndiyibona okuphanda ngoku ingathi ndikhwela ibhasi yabulela kakhulu ke kubantu basetshapho sithi singamazangwane sigqume umqolo iyabanga ngathi ngabantu akazoyazi ulihle into yoba asimthengelanga bhethe xa simfaka bhasini makolala kuzawuthi adlala kulaa bhethe ancume yathi yobona basekhaya bandithengela ibhethe uyakuyiva ngenye imini loo nto ngenxa yenu siyanibulela ke ngale nto sigqume ngayo inkolo bakwazi namazwi maninji bathi masibone uba sawuthini so ke thina ke sawuthatha okusukunikwayo sikubeke endaweni sibuye njengoba sibabeke kulaa ndlu siye kubo ke sokuletha amazwi emilelo sithi velithi kanifike ekhaya uboniswa andiyazi ke ingathi sisagqibile andibabona abafana bendinaba saphinda sibuyele kulaa ndlu mos sikuyokanye nake nijayiva apho into embi ndinedolo ndifuna ujayiva nam ndibonile laa ngoma inkomo yena amadolo am bengaqaqameza ithatha le ngoma ndicela abafana andiyazi ulungiselele ndicela abafana ke andiphathise indlela ebhethe fletini ke eyabantu khangumlapha kumele phaa ngasekhanda ahambe phambi